Croeso, diolch. Mae'n stafell lawn, Rhun. Mai. Yndi, diolch i chi am ddod. Meinir Gwilym dwi, fi sy'n rhyw fath o gadeirio. Cantores a chyfansoddwraig ydw i, nid y gwleidydd o unrhyw fath. Ond, mae yna gyfle am y pnawn yma i holi cwestiynau am etholiad y Senedd yn mis Mai flwyddyn nesaf, 2026. Sydd ag y cyrraedd fanna. Seithfed o fis Mai. Wedi serion fan hyn. Ie, ynddi, mae'n siŵr. A mae hi hefyd yn flwyddyn bwysig yn hanes y blaid. Fory, Plaid Cymru yn dathlu 100 mlynedd ers ei sefydlydd. Hei! Pen blwydd ha, byna. Ac eisiau bod hynny'n le da i ddechrau, dydy. Dyna lle ni wedi feddwl. Ydy gwerthfawr craidd, dwch chi mewn, thank you chles y bynnag fedrwch chi. Ydy gwerthfawr craidd y blaid wedi aros yn gyson neu wedi newid yn dyfarn byr hi? Ie, ydy, pnawn da gyda llaw, neis bod efo chdi, Meinir. Ydy, dwi'n hollol sicr bod yr gwerthoedd craidd na yn gyson yn 2025 fel oedd nhw yn 1925. Mae polisia yn newid, mae'r cyd-destun gwleidyddol yn newid yn aml. Ond os ti'n meddwl mae beth ddigwyddodd gan mlynedd yn ôl, bod criw o bobl wedi dod at ei gilydd yn gymysgedd ddifyr iawn o bobl, yn ysgolheigion ac yn feddylwyr ac yn lenorion ac yn y blaen, ond hefyd wedi cael ei yrru gan fudiad gweithwyr, chwarelwyr er enghraifft, ac undeb y chwaraewyr yn y gogledd orllewin, a bod nhw wedi dod ynghyd oherwydd i bod nhw yn gallu gweld bryd hynny bod pleidiau Prydeinig, pleidiau sy'n pencaflus yn Llundain, byth yn mynd i flaenoriaethu yr hyn oedd bydd pobol Cymru. A bod angen yn absenoldeb, unrhyw diddordeb gan y pleidiau Prydeinig mewn creu platfform i Gymru ar lefel rymwladol, creu Cymru y wladwriaeth, bod yn uchelgeisiol ar gyfer cymryd grym dros yn hunain, a hefyd pethau sy'n bwysig iawn i ni heddiw fel oedden nhw bryd hynny, gofalu am a hyrwyddo yn diwylliant a'n iaith, a gwneud yn siŵr bod pawb yng Nghymru yn gallu perchnogi y Gymraeg a'i dathlu. Felly, oed mi oedd yr rheini'n werthoedd bryd hynny, a fel arweinydd y blaid Rhun, maen nhw'n werthoedd sy'n yngyrydd i bob un dydd. Fysa ti felly'n dweud ar yr amser yna bod Plaid Cymru yn rhyw fath o fudiad o ella'n sosialaidd? Ydy, hynny di, a da ni'n dal yn blaid sydd yn arddel y gwerthoedd sosialaidd yna. Ni'n sôn am chwarelwyr. Ac oedd Saunders yn cyfeirio at undeb y chwarelwyr yn ardal Eryri, fel un o'r grymoedd pwysica nath arwain at ffurfio Plaid Cymru, a mae'r athro Richard Wyn Jones wastad yn honni bosib mai 101 oed yda ni erbyn hyn, oherwydd bod yna flwyddyn cyn hynny weithgaredd gan y chwarelwyr allan i ddeud oedd yn sylfaenu Plaid Cymru, ond dim ots, na ni ddewis wythnos yma. Achos be oedd yn nhw fel chwarelwyr wedi weld oedd bod angen i ni yng Nghymru ddatblygu ein atebion yn hunain i'r problemau cymdeithasol yna oedd yn boen ar y pryd ac yn boen heddiw, yn sicrhau bod gwasanaethau'n cael eu datblygu sydd yn trin pawb yn gyfartal. Gwerthoedd sosialaidd ydy rheini, ond maen nhw'n werthoedd Cymreig iawn hefyd. Ie, ynddi. O ddilyn y synyn arian yna o ddoi i heddiw felly, be ydy'r gobeithion llun am etholiad y Senedd ym mis Mai? Ie, da ni ryw 9 mis ar rywbeth ryw 9 mis ar rywbeth o'r etholiad blwyddyn nesaf. A dwi'n meddwl bod hi yn deg deud nad oes na erioed lefel o ddisgwyliad wedi bod, a mae'n gallu ni fel plaid i arwain Cymru wedi'r etholiad hwnnw. Dwi'n democrat, dwi'n cymryd dim byd yn ganiataol. Pobl yn gofyn i fi weithiau, wyt ti'n hyderus Plaid Cymru'n ennill yr etholiad? Diolch fyny fi fod yn hyderus bod ni'n ennill yr etholiad. Ydw i'n hyderus bod ganddo ni'r weledigaeth, bod gennym ni'r syniadau, bod gennym ni'r bobl
Bydd o'n Senedd neu San Steffan neu mewn cynghora neu'n actifyddion ar lawr gwlad neu beth bynnag sydd yn gallu arwain Cymru'n dda. Ac ydw i'n hyderus y byddwn ni yn gallu rhoi yn hunan mewn sefyllfa lle gastwn ni ennill yr ysoliad yn y flwyddyn nesaf. Ydw, yn hollol hyderus. A mae yna lot o resymau gwahanol am hynny. Mae Llafur wedi bod yn ennill etholiadau am dros 100 mlynedd. Mae'r sefydliad yng Nghymru, Llafur ydy'r sefydliad yng Nghymru, mae o ei rwydweithiau yn dyn, ond hefyd oedd ganddyn nhw system etholiadol dyddiad datganoli oedd yn a bias o'i plaid nhw. Mae gennym ni system rwan sydd yn faes chwarae llawer mwy gwastad. Un o'r rhwysau mawr i newid ydy pobl ddim yn credu bod newid yn bosib. Mae pobl yn credu bod newid yn bosib erbyn hyn. Ond hefyd, ar y pwynt yma mewn amser lle mae gennym ni system sy'n caniatáu newid, mae pobl wedi sylweddoli bod atebion Llafur ar gyfer Cymru, lle mae nhw'n bodoli o gwbl, yn rhai sydd ddim yn adlewyrchu anghenion a realiti Cymru heddiw. Mi ddoth Keir Starmer i rym efo yr pwff mwyaf di-fflach yn do. Anferth o fwyafrif, a'i bleidlais wedi mynd lawr. Pobl wedi dadrithio braidd yn ei arweinyddiaeth o cyn iddo fo allu ffurfio'r Llywodraeth, a be nath o cymryd cyfres o benderfyniadau ar lefel Brydeinig oedd yn rhoi pwysau ar ysgwyddau rhai o'r mwyaf difreintiedig mewn cymdeithas, oedd yn wfftio'n llwyr anghenion Cymru ar HS2 neu ar ddatganoli stad y goron, ar gyllid teg i Gymru, a rhwng hynny y cyfle a dadrithiad dwfn mewn y Llafur a gweledigaeth glir Plaid Cymru, mae'r cyfle yno. Llafur, felly, mi fuo na ryw deimlad ryw dro bod Llafur Cymru a Llafur yn Llundain yn Lloegr ar wahân bwysig yn go. Erbyn hyn, di hynny ddim yn teimlo'r efo. Mae'n berthynas i fi, mae'n hollol amlwg, Plaid sy'n ei phencablus yn Llundain ydy'r Blaid Llafur. Mae hi yn blaid unolgeithol gref, a mae'r canol yn bwysig iddi hi. A tra, wrth gwrs, dwi ddim yn amameiliad bod na bobl o fewn y mudiad Llafur yng Nghymru sydd yn credu yng Nghymru, dydy reality sut mae Llafur yn gweithredu ddim yn adlewyrchu hynny o gwbl. Mae Lyned Morgan wedi deud fi droion, sut ti'n mynd i gael unrhyw beth fel prif weinidog os dwi'n methu cael unrhyw beth? Mae hyn yn fantra cyson os dwi'n methu perswadio ynghyd aelod Llafur, sut ti'n mynd i? Wel, y ffordd orau beidio cael unrhyw beth yw stopio gofyn. Peidio creu traffers, peidio ysgwyd y cwch. Dwi isio perthynas eiddfed ac adeiladol efo prif weinidog y Deyrnas Unedig, ond fydd na ddim amheuaeth yn llygad Keir Starmer ac unrhyw brif weinidog ddaw ar ei olo, mae i bobl Cymru ma'n hen garw chi, full stop. Does gen i ddim pennaeth yn Llundain sydd yn lle dwi'n gorfod gofalu amdanyn nhw. Dwi'n gofalu am bobl Cymru, a dyna ni. A dyna da ni angen yng Nghymru ynde. Llywodraeth sy'n a'i ffocws yn gwbl ar anghenion pobl Cymru, a dyna gowch chi ym Mhlaid Cymru. Felly, mae Llafur di trio sbio ddwy ffordd. Am y misoedd cynta, partneriaeth mewn grym. Dau lywodraeth Llafur yn gweithio o'i gilydd. Dyna ddech chi isio. Wedyn, pan ddoth hi'n glir god gan Llafur yng Nghymru ddim dylanwad o gwbl ar y Keir Starmer, newid tôn wedyn, the Red Welsh Way, be bynnag ydi hynny. Da ni'n barod i herio Keir Starmer ar rei pethau, os ddim yn creu gormod o drafferth, a bod o'n creu gormod o niwsans iddo fo. Dyna'r berthynas, y sefn garwch yna i Keir Starmer. Felly, ellwch chi ddim cael Plaid edrych ddwy ffordd. Dwi'n edrych ar ôl buddiannau Cymru, a dyna mae Plaid Cymru yn ei wneud. Mae yna Rhodri Morgan yn dod â'i Clear Red Water o gynnu fo ynde. O'n i'n newyddiadurwr yn gweithio'r noson honno, pan oedd o'n neud yr araith Clear Red Water. O'n Rhodri anghofio deud y geiriau Clear Red Water. Ac oedd hi'n lein dda, sort of teg, Mark Brickford, nath i sgwennu hi ar ei gyfer o. Ac o'n i fel newyddiadurwr, mae'n deud check against delivery ar top yr araith, beth bynnag. Ac check against delivery, a nath o'n blincyn deud y peth so. Mae'n dal yn cael ei galw y Clear Red Water speech, ond nath o'n deud o.
A mae Lyned Morgan ar y llaw arall yn deud the Red Wells Way lots. Ond does na ddim byd yn newid, felly dwi'n weld o fel hyn. Nath Hodri Morgan ddim i ddeud o, ond oedd o'n feddwl o. Mae Lyned Morgan yn ei ddeud o, ond dwi ddim yn credu bod na unrhyw un yn credu bod hi'n ei feddwl o go iawn. Iawn, ta. Wel, wrth ymgyrchu a petai Plaid Cymru wan yn llwyddo i ffurfio Llywodraeth, be di'r weledigaeth am flaenoriaetha a gweithredu'r Llywodraeth yma? A dyna di'r peth yn dehyn i, da ni'n mynd drwy broses cyn etholiad, oedd gen Kevin Campbell wallt chydig fisoedd yn ôl, ond mae broses llunio manifesto yn dydi, mae lot o waith yn dydi, Kevin. Eri. Felly, da ni'n mynd drwy broses o ffurfio manifesto ag ati, ond mae yna fwy na hynny, fi creu rhaglen ar gyfer llywodraeth ydyn ni. Sa rhywun yn gallu cyhoeddi manifesto unrhyw bryd mewn difri, wedi dogfen yn crynhoi gwerthoedd y polisi ag ati, ond y gwahaniaeth tro, da ni yn llunio y rhaglen ar gyfer llywodraeth. A be da ni eisiau weithredu mewn llywodraeth? So, mae yna nifer o bethau, da ni'n glir iawn yn eu cylch nhw. Mi byddwn ni'n rhoi arwaith yn syth gamau i gyflwyno taliad uniongyrchol i blant, i ddelu efo clodi plant yng Nghymru. Yr unig blaid sy'n barod i wneud hynny, yn dysgu o brofiad yr Alban, a delio efo'r cwylydd cenedlaethol yma o dlodi plant. Mi byddwn ni'n dechrau'n syth ar y gwaith o sefydlu asiantaeth datblygu i Gymru mwyn creu bwrlwm economaidd yn lle'r llonyddwch yma sydd wedi bod yn y blynyddoedd diwethaf. Mi byddwn ni'n gweithredu y rhaglen bolisi da ni wedi chyhoeddi a wedi siarad lot amdani yn y misoedd diwethaf mwyn dechrau creu cynaliadwyedd o fewn yn gwasanaeth iechyd. Addysg yn bwysig iawn i fi. Mae'r diriwiad yn safona addysg yng Nghymru dan y Llywodraethau Llafur diwetha yn rhywbeth sydd yn bryderus iawn i fi. A dwi eisiau dechrau ar y gwaith o ddechrau'n cael ni nôl i lle oedden ni. Dyna sy'n mor anodd am addysg. Oedden ni'n un o'r cenhedloedd mwyaf llythrennog yn y byd i gyd. 2 ganrif a hanner yn ôl. Edrychwch yna ni ddwan rhai o'r safon addysg isa yn Ewrop. Dwi eisiau cael nhw nôl. Felly mae'n weledigaeth ar gyfer heddiw a delio ar gwasanaethau yna, ta'r yr un pryd wedyn yn gwneud y gwaith allweddol na chwch chi ddim gan unrhyw blaid arall, sef adeiladu cenedl. Creu'r hyder yna yng Nghymru yn dyfodol yn hynna, a be allwn ni wneud, a torri'r dibyniaeth yna. Mae pobl yn ynghyddo fi weicio o fynd a begging bowl i Lundain. Dwi eisiau taflu unrhyw begging bowl, dwi ddim eisiau gorfod bod ar ofyn Llundain, felly mae'r gwaith o gael plaid sydd yn credu yng Nghymru am gallu ni wneud penderfyniad dros ni'n hunan, a bod yn brif weinidog ac yn weinidog am o llywodraeth sydd yn dod â pobl efo ni ar y siwrna genedlaethol. Mae hynny'n nghyffroi fi'n fawr iawn. Iawn ta. Be ti'n meddwl ydy'r pethau sy'n mynd i fod yn anodd wrth ymgyrchu? Be di'r heriau wrth ymgyrchu rwan? Ydy pobl, ydy'r apydi yn her? Mae apydi wastad yn her. Felly newyddiadurwr am 20 mlynedd a gadwch ffion i mewn, diolch. Felly newyddiadurwr am 20 mlynedd, a bod etholiad oedden ni'n gorfod delio efo'r cwestiwn o apydi a sydd wedi greu diddordeb pobl mewn gwleidyddiaeth. A mae hynny'r un mor wir rwan, a mae o'r erioed wedi bod. I fi, allwch chi siarad amdano fo'n nherma dysgu bobl bod yr etholiad ymlaen a i gymryd diddordeb mewn polisia ac i ddysgu sut mae bleidleisio, sicrhau bod pobl wedi cofrestru bleidleisio ac yn y blaen. Ond mae yna fwy na hynny hefyd yn beth sy'n cadw pobl allan o'r broses wleidyddol, a diffyg gobaith ydy hynny. A mae'r syniad mae obaith yn un sy'n bwysig iawn i fi a'n hyd aelodau yn y blaid. A mae trio perswadio pobl sydd wedi dadrithio'n ddwfn a meddwl bod newid ddim yn bosib. I perswadio nhw bod yna ryw rai eraill sydd yn cynnig gobaith yn rhywbeth sy'n yn gyrru ni mlaen bob un dydd. Dwi wedi dechrau'r daith genedlaethol. Dechrau'n Wrecsam, o'n i'n meddwl oedd yn addas iawn. Nos Iau wythnos yma. Ni ddwrnod difyr iawn a fi'n am siarad a sesiwn holi ag ateb wedyn llawn dop yn neuadd maes gwyn yn Wrecsam. A'r ymateb yn dda. Ond mi fydd yr ymateb
dal yn llygad i fwyaf, gael ei weld ar Instagram, gan rhyw ffotograffydd na dwi ddim yn ei nabod, oedd o wedi dod yno, ac mi ddodd sgwennu llith. Ac yn deud ar ddiwedd y llith, dwi ddim yn gwybod eto os ydw i'n mynd i bleidleisio dros Plaid Cymru, ond a fi na ddim wedi bod i gyfarfod gwleidyddol ers talwm iawn, dwi wedi teimlo am y tro cynta yn y mywyd i bod yna blaid allan yna sydd yn cynnig gobaith. A dyna mae rhywun yn trio perswadio pobl ohono fo, bod ni o ddifri am newydd cyfeiriad i Gymru. Bod ni am ddifri am just dodi'r lefel yn uchelgais ni ar egni da ni'n rhoi i mewn i arwain Llywodraeth am parodrwydd ni, gymryd risg weithiau efo rhai pethau oherwydd bod yr enillion yn digon mawr. Dwi'n dal yn gor'o' i berswadio fo, i roed croes yn y lle iawn, ond mae o wedi gweld rhywbeth yn gweledigaeth ni sydd wedi i ysbrydoli fo. A ysbrydoli pobl ydi popeth i fi ac i ni wrth i mai yn 2026 nesau. I gawn ni chydig o gwestiynau yn y man, ond oedden ni'n cael sgwrs bach sydyn cyn i ni gychwyn wan, a chdi'n siarad am bam y dyn yna, gobeithio bod chdi wedi rhoi gobaith iddo fo. Ti'n mwynhau y cyfarfodydd gwleidyddol? Wyt ti'n, o ran dy arddull ti, ti'n licio clywed gyn bobl? Dwi wrth y modd, yr rhaglen nes i fwynhau fwyaf yn cyfnod yr etholiad cyffredinol llynedd. Oedd o'n gyfnod sy'n chydig bach o haze o llynedd, lle oedd rhywun yn mynd o studio i studio yn gwneud y dadleuon teledu Prydeinig mawr ac yn eistedd lawr am hanner awr o grilling efo Nick Robinson neu hanner awr o grilling efo hwn a llall. A mae rhywun yn gorfod bod ar flaenau traed drwy'r amser a bod ar ben ystod eitha eang o bolisi ac yn y blaen a trio ffatti rhywbeth at ei gilydd yn fy ail iaith yn ddyddiol. Ond yr un nes i fwynhau fwyaf oedd yr rhaglen BBC Cymru Just Fi o flaen cynulleidfa dyledu byw. A iawn, dwi wedi arfer bod o flaen camera, felly yn ddarlledwr a darlledu byw o lot ohono fo fel newyddiadurwr newyddion teledu am blynyddoedd. Felly, ie, ni digon cyfforddus yn bod yno, ond just cyfle i ateb gwestiynau'n uniongyrchol, i edrych i fyw llygyd pobl. Dyna dwi'n fwynhau fwyaf mewn gwleidyddiaeth. A gallai fod yn un am un, dwi'n mwynhau sgyrsiau carreg y drws efo pobl, ynde. Mae 'na lle bod lot yna chi wedi bod allan yn ymgyrchu dros y blaid, a dechrau etholiad, da chi'n mynd at y drws cynta, hiw i ddod, da chi'n gwybod fwyaf, chi'n filoedd o ddrysau i ddod. A cnoc â ni hi. Ella bod y gnoc cynta. Fel na de. Ond ar ôl ryw awr, a gadwch i ni gael stwrs iawn, a mae'r sgyrsiau mae rhywun yn ei gael, dwi'n perswad ar rei gwrando ar bryderon pobl, trio cynnig atebion i bobl, trio deall beth sy'n bwysig iddyn nhw, mae o'n gret. A mae'n ei doblaen cynulleidfa yn bendigedig, gyda di gwir, a clywed gyn bobl, mae rhywun yn cael synwyr go iawn o beth sy'n ei gwylltio nhw, ei cyffroi nhw, ac yn y blaen. Ie. Ac jyst sy'n dod ar yr wyneb chydig bach o fanna, ia bod yn ddarbedwr a di arfer bod o flaen camera, di arfer bod o flaen cynulleidfa illa, ond deud stori wyt ti fel darlledwr ynde? Pan i ti'n neud o rwan, wyt ti'n gorfod deud be wyt ti'n gredu, dwyt? Dangos mwy o'na chdi dy hun o lawer. Ysdi be, mae hwnna'n bwynt pwysig iawn, a cwestiwn dwi'n ei gael lot. Wyt dim gymaint erbyn hyn, gesio gyn rhywun, wrth dwythand, o'n i sicr ni gael o lot yn y blynyddoedd cyntaf ar ôl i fi adael yng ngyrfa fel darlledwr. Dwi dal yn newyddiadurwr, dyna fyddai am byth, dwi'n gael yn aelod o'r NUJ a newyddiadurwr fyddai. Ond ar ôl gadael hynny am mynd i weithreddiaeth, pobl yn gofyn, wyt ti'n golli fo? Wyt ti'n colli dy hen job? O'n i'n mwynhau yn waith yn ofnadwy, ac eisiau yrfa nath roi gymaint o bleser i fi a gymaint o gyfleon i fi. Ond ar ddiwedd y dydd, mae trio plethu ateb a trio dwy'n perswad ar eraill i ddeall a gwerthfawrogi a dymuno a chefnogi gweledigaeth yn rhywbeth sy'n rhoi lot mwy o boddhad creadigol. I fi hefyd, mae'n rhoi boddhad gwleidyddol wrth gwrs, achos dwi wedi penderfynu, mi nes i'r penderfyniad y mod i am drio cyfrannu at y gwaith o liwio dyfodol Cymru. Wedyn wleidyddol wrth gwrs bod yn rhoi boddhad, ond mae'n rhoi boddhad creadigol hefyd, ac wrth gwrs erbyn hyn, dwi'n gallu gwneud y holl ffilmiau a darlledu fy hun, heb unrhyw gyfyniad ar beth ni'n ddeud, drwy'r tosforma digidol o ddim yn bodoli pan o'n i'n
gweithio yn y BBC. Warian o hynny'n beth. Reit ta, amser am gwestiynau, dwi'n meddwl. Sut da ni'n gweithio hyn, wan? Dwi'n gofyn am gwestiynau, dyn da chi'n mynd ar meic at y person. Mae gen Rhys microffon o'n pwn cefn, fi'n gallu gweld. Gwych iawn. Lle sy'n ni'n cychwyn ta? Pwy sgym gwestiwn? Ydyn ni'n rhaid yn dilo i fyny? Fel ydyn ni'n neud? Neu sa'ch chi'n sefyll? Mae nhw'n swil yn dechrau bob amser le. A wedyn pan ti eisiau gorffan, maen nhw gyd oes ar ei fyny. Oce, wel oes da ni'n eisiau gofyn dwan, neu na i gario ymlaen i ofyn rhywbeth gwahanol? Na i ofyn cwestiwn bach chydig bach yn wahanol, ta. Mae lot fawr o y ffordd mae gwleidyddion yn siarad, neu y pleidiau'n siarad, blaenoriaethau, addysg, iechyd a adfydig. Ti wedi cyffwrdd ar hyn yn barod, ond sut mae Plaid Cymru yn mynd i weithredu ar y blaenoriaethau yna yn wahanol? Beth sy'n neud chi'n wahanol? Ie, dyna di peth, mae'n gwestiwn teg iawn yn dydi hefyd. Pam ddylan ni gael newid? Dwi'n credu mewn newid dros dy fo'i hun gyda llaw. Dwi'n meddwl bod cael newid Llywodraeth yn dy fo'i hun yn rhywbeth pwysig i ni ar ôl 6 blynedd ar hugain o un blaid yn arwain. Dydy o ddim yn normal. Dydy mi fyddai'n sesol i lafur ei hunain i fynd i wrthblaid mwyn iddyn nhw gael cyfle i ail gynhyrchu syniadau ac ati. A ni'n siarad efo un aelod Senedd Llafur yn diweddar. A beth wedon nhw wrtho fi, dwi'n gytuno bod angen i lafur fynd i wrthblaid ac i blaid Cymru drosodd, ond dwi ddim yn fodlon aberthyn sedd yn hun i hynny ddigwydd. Ond felly, mae'r newid yn dyfo hun, ond da ni'n gorfod dangos yn be da ni'n gwneud y byddwn ni'n gweithredu yn wahanol. A dwi'n meddwl bydd y newyddeb yna yn y prodrwydd i gymryd risg. Ydy'r gwasanaeth sifil a llafur wedi gweithio'n agos am 6 blynedd ar hugain, a mae'r gwasanaeth sifil am resymau da iawn, a mae gennym ni weision sifil da yng Nghymru yn gorfod bod â elfen o risk aversion, a ti eisiau'r gwleidyddion yn herio. Wel, dwi'n gobeithio be welid i gen Plaid Cymru ydy plaid sy'n arwain Llywodraeth sydd yn herio. A torri yr cylch yna, cylch sefydliadol hwnnw. Sut da ni'n gwneud hynny wedyn? Dwi wedi siarad am nifer o'r polisïau, ond mi fydd gallu dangos agwedd wahanol yn bwysig iawn, yn cynnwys, wrth gwrs, yn y ffordd da ni'n delio efo Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Lle, ar hyn o bryd, does na ddim cyfarfodydd yn digwydd efo cofnodion rhwngthyn nhw rhwng Prif Weinidog Cymru a Prif Weinidog y Deyrnas Unedig. Felly maen nhw'n gallu siarad mewn y ffordd eitha nebulous am o'i a da ni wedi cyfarfod. Wel, sori, da ni isio arwain mewn ffordd wahanol, lle da ni'n dangos lefel newydd o ddifrifoldeb ynglyn â mynd i'r afel a problemau Cymru. Gofawrio mae hynna'n eitha sioc ydy'r bir, so dim na ddim cofnodion o'r cyfarfodi. Ie, mi fydd gweinidogion unigol yn trafod, fel maen nhw wedi gwneud dros y blynyddoedd efo Llywodraeth Geidwadol yn San Steffan. Mae gweinidogion Cymru yn cyfarfod, ond yn yr cyfarfodydd allweddol yna, rhwng Prif Weinidog Cymru a Prif Weinidog y Deyrnas Unedig, dyn ni eisiau bach o siarp iddyn nhw. Oeddech chi'n sôn gyda amdan adfywio diwylliant mewn ffordd, ydy si. Be di'r cynlluniau yn fanna? Be di'r sut yn fanna? Ie, fan hyn, dwi'n gofyn i heledd o des ni ar llwyddan i siarad. Mae ein diwylliant ni sydd yn cynnwys gymaint yn dydi, cynnwys iaith na'n cynnwys ein treftadaeth cerddorol a llenyddol a phopeth yn bwysig iawn i ni yng Nghymru. Mae'n rhan mawr o be yda ni. A sut da ni'n cael yn gweld yn rhyngwladol hefyd, a dwi a Heledd a ni'n fel tîm yn y Senedd, jyst ddim yn credu bod digon wedi cael ei wneud o hynny. Mae Llywodraeth yr Alban wedi llwyddo i gynnal a chynyddu gwariant ar ddiwylliant, lle da ni wedi gweld torri yma yng Nghymru, a gweld effaith ddofn ni hynny. Ffordd da ni eisiau gwneud o mewn ffordd i dangos bod diwylliant yn treiddio mewn i bob un rhan o waith Llywodraeth. Mae ffordd mae celfyddyd yn bwydo mewn i lesiant meddwl yn golygu bod yna berthynas rhwng cyllidebau iechyd a chyllidebau diwylliant. Mae sut da ni'n deud miliwn o siaradwyr, ond gwneud pethau sydd yn dilifro miliwn o siaradwyr yn difrifol. A da ni wedi deud, mae'n bwriad ni ydi flwyddyn ar ôl blwyddyn sicrhau bod na gynnydd yn digwydd yn yr cyllid sy'n mynd i mewn i ddiwylliant. Allwn ni ddim roi o'n syth ar y lefel sy'n ni'n licio fo fod.
Ond mae'r gymhariaeth rhwng faint dyn ni'n wario diwylliant yng Nghymru efo'r cyfartaledd Ewropeaidd mae'n embaras cenedlaethol i wlad sydd a'i diwylliant i mor bwysig iddi hi, felly da ni angen dechrau adeiladu, a mae hwnna'n rhywbeth da ni'n penderfynol yn wneud. O'n i'n licio'r ffordd nes i ddweud gyna am seging bol, dwi'n mynd i ofyn, peidio gofyn, de, ni'n licio hynny. Wyt ti, ni'n licio'r agwe tu ôl i hynna ryd. Diolch, Meilir. Croeso. Ydyn ni yn siarad, pan dyn ni'n sbio ymhellach, ydyn ni'n siarad am fwy o ddatganoli? Wel, hynny di fel cam lleia ynde. Honna di'r, os ti eisiau galw hi'n slogan neu ryw arwyddau'r da ni wedi defnyddio yn ystod yn arweinyddiaeth i dros degwch dros uchelgais dros Gymru. Mae'r darn uchelgais na, mae o'n cyffwrdd ar lot fawr o bethau. Mae o'n uchelgais dosod nod uwch i'n hunain o ran addysg o iechyd a yr economi cyfoeth yn ei creu llewyrch ac yn y blaen. Ond mae o'n go iawn yn uchelgais cenedlaethol hefyd sy'n tyfu mewn efo dros Gymru. A mi gafon ni'n diweddar adroddiad gan y Comisiwn Annibynnol ar Ddyfodol Cyfansoddiadol Cymru, oedd yn deud bod yna 3 model cwbl hyfyw ar gyfer y llwybr cyfansoddiadol ni. Un ohonyn nhw ar lleia yr peth lleia sydd angen digwydd, jyst mwyn rhoi sefydlogrwydd i'n cenedligrwydd ni rwan, ydy mwy o ddatganoli. A gallwn ni edrych ar ddatganoli rheilffyrdd, datganoli cyfiawnder o throsedd ar heddlu, datganoli stad y goron, a math yna o beth, fel camau cychwynnol. Mae'n rhaid i ni weld hyn i'n cael ei dilifro. Ac eto, da ni'n clywed rhai rhannau o fewn y Blaid Lafur yn siarad gêm dda weithiau. Dim byd yn digwydd, dydy o ddim yn trosi mewn i unrhyw trafodaeth Brydeiniwg. Mae rhaid i wneud efo ddigwydd. Ond wrth gwrs, mae yna fwy na hynny iddi hi. Ydy opsiwn hyfyw arall, fydda rhywbeth edraw. Mae yna broblem efo hynny, jyst oherwydd bod Lloegr mor fawr, dydy ddim yn teimlo am berthynas hafal. A'r dewis arall, wrth gwrs, ydy annibyniaeth. Dwi, drwy fy oes, wedi credu efo bob gronyn sydd yna i, na fydda ni ddim yn cyrraedd yn llawn potensial tan y gynnin wlad annibynnol. A dwi'n credu hynny heddiw gymaint a dwi rioed wedi wneud. Be dwi'n dweud ydy mae'n rhaid i ni siarad am hynny fel sgwrs am ein potensial ni. A pwy yng Nghymru fydda ddim isio trafod tybed alla pethau fod yn well na maen nhw rwan. Ydyn ni'n gallu cynnig gwell cyfleoedd i'n plant mewn addysg? Ydyn ni'n gallu codi cyflogau ag yn y blaen? Wel, trafodaeth ar annibyniaeth ydy hynny yn y pen draw, ond beth dwi eisiau gwneud ydy cynnig yr arweinyddiaeth gyda mi hyd aelodau a draws y blaid i bobl gael hyder i ddod ar y daith honno, a Cymru yn y pen draw bydd yn gosod yr amserlen. Dengwaith i di rhoi hyder iddyn nhw symud yn gyflym. Dwi bron iawn ddim eisiau dod ar tôn i fama ar ôl hynna, ond oes mod i Plaid Cymru gyrraedd at y bobl sydd yn honedig yn ôl bob sôn yn soi at reform a'i thedig. Sut mae perswadio nhw nad ydy pob rydda heb lawr reform, er enghraifft. Mae'n bwysig iawn bod ni yn trafod reform. Dwi'n cymryd cysur, os na cysur di'r gair, mae beth sydd ganddo ni fan hyn ydy ffenomenon fyd-eang, a dydy Cymru ddim gwahanol. Mae'r asgell dde boblyddol ar dwf dros y byd. A fi'n teimlo'n ddyletswydd arna fi a Plaid Cymru i sefyll yn erbyn hynny. A dangos i bobl pa mor liweidiol fydda dilyn y math yna lwybr i Gymru. Felly mae'r twb sydd wedi bod mewn cefnogaeth i'r reform, mae'n digwydd yma, fel mae'n digwydd mewn gwledydd arall yn rhyngwladol. I mi ydan ni yng Nghymru, wrth gwrs, mewn sefyllfa lle ni'n gallu cadw nhw allan o Lywodraeth. Ydy ar lefel y Deyrnas Unedig, mae reform yn cario'r fantell ar hyn o bryd o fod y blaid i gael gwared ar y sefydliad. Ac i wneud hynny heb unrhyw bolisia o werth dim ond rhethreg sydd yn rhannu y cymunedau ac yn creu yn anod casineb mwyn emisiwn gwleidyddol. A da ni'n gweld y celwydd dydd ar ôl dydd.
Yng Nghymru, mae gennym ni blaid arall sydd yn wrth sefydliadol, sydd yn gant oed eleni, sydd â chefndir o 100 mlynedd o frwydro dros gymunedau Cymru, sydd wedi gwneud enillion mawr, wedi arwain ni at fod â Senedd Genedlaethol heddiw yma, sydd wedi arwain Llywodraeth leol, a nid yng Ngwynedd yn gyntaf gyda llaw, Merthyr Tydfil yn gyntaf, sy'n â chynrychiolaeth ym mhob un milimetr sgwâr o Gymru yn Senedd Cymru, sy'n â grŵp cry a rhagorol o gynghorwyr yma yn Wrecsam, ar y ffin efo Lloegr. Dyna sydd ganddo ni ym Mhlaid Cymru. Ac yn wyneb yr her asgell dde yna, mae cynnig gobaith i bobl bod na ffordd amgen, mwy adeiladol, mwy positif, mwy blaengar o ddisodli y sefydliad yn bwysig. Mae rheini ar y cyfan sydd yn deud mi yda ni yn caru reform, yn casau ein math ni o wleidyddiaeth. Mi yfynwan ni unwaith dim yn gyfrinach i arbenigwr gwleidyddol, sy'n rhywbeth da ni'n gallu ddeud mwyn denu yr hardcore reform yna. Not be Plaid Cymru, oedd yr ymateb ddaeth. Ond, mae yna bobl eraill sydd just wedi dadrithio, sydd wedi colli gobaith, sydd yn teimlo bod nhw wedi cael eu hanghofio, ac yn bendant mae yna sgwrs i gael efo nhw, gan apelio arnyn nhw i weld y darlun ehangach na am sut beth all Cymru fod dan arweinyddiaeth Plaid Cymru, ac i sylweddoli mai dim ond cam tuag at rhywbeth arall ydy Cymru i blaid fel reform. A dyna fydd i beth. Ac os gwrs, reform a'r cydwadwyr, un blaid ydy hi, mwyn o lai erbyn hyn yn ryw un fersiwn mwy asgell dde o'r llall, a weithio ddim yn siŵr iawn pa un o'r ddwy ydy'r mwyaf asgell dde, ond mae gennym ni ddewis amgen yng Nghymru. A mae hynny yn nghalonogdi fi. Rhyn, diolch o galon i chdi am y sgwrs. Oes na unrhyw gwestiynau? Ceisir yn fan hyn. Microffon atoch chi. Gai ailfframio'r cwestiwn ôl o'r ysgau i. Mae bobl am moyn newid. Mae'n glir dros y gwledydd i byd fel ydych chi'n newid esbonio fel. Ond yma yn y Teyrnas Unedig, mae dadl o'r reformiw, beth yw methiant? Y methiant yw y dau plaid San Steffan, sef y caedwadwyr a plaid Padur. Sut ydyn ni yn gallu perswadio nhw, dydy ddim y methiant y dau plaid Brydeinig, ond y system San Steffan i hunan sy'n wedi methu y bobl yn Cymru. Ac mae'n tipyn bach o wahaniaeth rhwng y ddau, ac mae'n wneud llawer iawn o wahaniaeth i Plaid Cymru i wneud y wahaniaeth yna, dwi'n credu. Diolch yn fawr iawn am y cwestiwn. Mae'r system gyfan yn caniatáu i ddwy blaid, yr coch a'r glas, rhyw agosau gymaint at ei gilydd, ac i fod mor betllysgar o gynnig newid mawr rhag geleniaethu, pobl achos just cael dros y rhiniog yna, ennill o un bleidlais ym mhob etholaeth, a mae e wedi arwain at convergence yn dydi rhwng y ddwy blaid. Ac yng Nghymru mae gyda ni system sydd yn caniatáu meddwl chydig bach yn wahanol, mae gyda ni system etholiadol sy'n wahanol, yma sydd yn caniatáu newid. Yn annog cydweithio, hynny'n bwysig iawn wrth gwrs, ond yndi, wir rwan, mae cael pobl i sylweddoli'r cyfle sydd ganddyn nhw, bod ein system ni yng Nghymru yn wahanol, bod pleidlais yn cyfri yng Nghymru. Mae'r teimlad o fewn y system Brydeinig bod pleidlais yn cael ei gwastraffu yn rhywbeth da ni'n ei clywed yn aml iawn. Dydi o ddim yn wir yma yng Nghymru. Ond ar ddiwedd y dydd, dwi wedi dadrithio'n llwyr efo'r coch a'r glas yn ôl ymlaen a dim newid, neu'r coch a'r coch, a'r coch, a'r coch yn Nghymru, ac ydy mae pobl wedi dadrithio efo hynny. A mae creu newid hwnnw. Dwi'n hollol drediniol. Os da ni'n llwyddo i wneud hyn, a da ni'n dal yn erbyn plaid yr sefydliad efo ei harian mawr yn y Blaid Lafur sydd wedi ennill etholiad ers 100 mlynedd, da ni dal yn erbyn y peiriant mawr cyfoethog hwnnw, a'i rwydweithiau difn. Da ni'n erbyn plaid y biliynyddion reform,
a'r grym sydd ganddyn nhw i reoli'r agenda newyddion ac i wthio i straeon eich ffôn chi yn eich poced bob awr o bob dydd, y targedu pobl ifanc ag ati. Da ni mewn lle gwahanol, lle da ni'n gorfod mynd dan neges ni yn uniongyrchol i bobl Cymru a perswadio un am un bod newid yn bosib. A ma'n system ni yng Nghymru'n canisáu hynny. Diolch yn fawr iawn, diolch am y cwestiwn. Oes yna gwestiwn arall? Oes yna rhywun arall os yna offi gofyn yma? Ac hyn yn fan hyn, oce. Ni yn dyna ti, a dyn nhw'n enw yna. Helo. Fel bachgen ifanc yn Nghymru, bydd fi'n poeni am addysg yng Nghymru. Felly, beth ydych chi'n neud, neu beth byddwch chi'n neud os ydych chi'n dod mewn i pŵer ar gyfer achub addysg uwch yn Nghymru? Diolch yn fawr iawn i ti am dy gwestiwn. Dwi hefyd yn poeni'n fawr iawn am addysg uwch yng Nghymru. Dwi wedi sôn am addysg yn drwyddo draw ar cwymp mewn safona, ond mae beth sy'n digwydd ar frig yn system addysg yn bryderus iawn. Mae'r ffordd mae'r system wedi cael ei hadeiladu ar un o bryd yn golygu bod arian mawr yn gadael Cymru ac yn diweddu yng nghoffra prifysgolion yn Lloegr, tra da ni'n gweld ein sefydliadau ni yn gwanhau. O'n i'n siarad efo, yn cael yn holyg yn Newyddiaduraeth Wraig yma'n Wrecsam, dyn nhw'n blaen oedd wedi astudio Newyddiaduraeth yn Wrecsam. Erbyn hyn, does na ddim dyniaetha'n cael ei dysgu ym Mhrifysgol Wrecsam, wrth iddyn nhw mewn amseroedd ariannol anodd orfod mireio a cwtogi ar ei meysydd. Ar yr un pryd, a mae hwn yn rhywbeth sydd yn frawychus, mae Llywodraeth Cymru yn barod i dalu arian mawr i myfyrwyr ni adael, a gwneud dim byd i drio'u denu nhw'n ôl. Maen nhw'n annog. Dwi'n licio'r term brain drain, mae gennym ni brains faint fyny'r yn aros yma hefyd, ond da ni yn cyllido colled pobl ifanc ar raddfa enfawr, a be mae'r Llywodraeth yn ei wneud i bob pwrpas ydy, da ni ddim yn bothered os ydych chi'n dod yn ôl a'i peidio. Mae'n sgandal genedlaethol. Dwi'n benderfynol o arwain trafodaeth. Mae rhaid iddi fod yn trafodaeth amlbleidiol. Mae Kevin Campbell yn llefarydd ni yn fan hyn. Mae rhaid iddi fod yn amlbleidiol. Mae rhaid i bawb brynu mewn i hyn i newid yn sylfaenol y ffordd da ni'n yn ariannu addysg uwch. Dwi ddim eisiau cyfyngu ar orwelion unrhyw fyfyriwr. Dyna neith yn gwrthwynebwyr ni dweud, da chi ddim eisiau i fyfyrwyr o Gymru adael Cymru o gwbl. Mae gynna i ferch nath ddaddion Llundain, mae gynna i fab sydd yn astudio'n Lloegr hefyd. Sgen i ddim diddordeb mewn cyfyngu ar orwelion, ond waw, mae rhaid i ni gael llywodraeth sydd yn gwneud popeth i drio denu nhw'n ôl, os ydyn nhw wedi mynd, ac yn y lle cyntaf yn gwneud popeth allwn ni i drio i cael nhw i edrych ar aros yma. Achos mae'n ddiwedd arno ni, os ydyn ni wedi penderfynu nad ydy'n pobl ifanc ni ddim yn bwysig. Alla i ddim meddwl am un wlad arall yn y byd bydda'n ariannu y math yna o greisis yn ddydd pobl ifanc. Felly mae o'n blaenoriaeth, a da ni'n benderfynol ydy arwain y drafodaeth mewn ffordd wahanol os da ni'n dod i rym flwyddyn nesaf. Diolch am y gwestiwn. Mae gennym ni amser am un cwestiwn arall, dwi'n meddwl. Na rywun ochr yma o efri, mae'n gallu gweld, ond ffeindiwch chi nhw. Diolch. Diolch yn fawr. Fel fachgen neu person ifanc arall yng Nghymru, sydd wedi astudio yn Brysau, yn trio dod nôl a di gweithio fo dyfogan a cwmni efo hwnna sy'n trio denu pobl yn ôl. Dwi wedi siarad i lot o bobl, mae lot o bobl Gymraeg yn Rhifysgol Brysau, just esiampl di hwn, sydd ddim yn gweld Plaid Cymru fel plaid i nhw, hefyd nhw'n siarad Cymraeg, enghraifft. A hefyd mae Blaid Ladder yn boblogaidd iawn efo pobl ifanc. Ond yn yr amser yma lle mae newid mawr ar gael, sut mae Plaid Cymru isio dangos i bobl ifanc mae nhw yw'r ateb, nid blaid wahanol. Diolch yn fawr iawn i ti am dy gwestiwn. Mae pobl ifanc mor bwysig i ni. Mae Plaid Ifanc fel adran o Blaid Cymru wrth gwrs yn trio estyn allan yn uniongyrchol as pobl ifanc, a dyna'r ffordd orau i berswadio pobl ifanc ydy gael pobl ifanc eraill i ddeud wrthyn nhw. Mae yna waith agorol yn cael ei wneud, dwi'n gwybod, gan yn tima cyfyngau cymdeithasol ni ag ati yn siarad
efo pobl ifanc mewn ffordd maen nhw'n deud na fi sydd yn effeithiol. Mae'r arolygon diweddara yn dangos bod pobl ifanc yn troi mewn niferoedd mawr at Plaid Cymru ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl yr ffigwr yn yr arolwg YouGov oedd 46%, dwi'n meddwl, o bobl ifanc yn deud mae Plaid Cymru fydden nhw yn ei gefnogi. Felly mae yna rhywbeth wedi newid yn barod, ond wrth gwrs mae yna fwy a mwy o waith i'w wneud. Diddorol iawn, mi lwyddon ni, dwi'n meddwl, yn ystod yr etholiad diwetha i ddangos a trofi yr anhegwch tuag at Cymru mewn ffordd o pobl ifanc yn gallu uniaethu efo go iawn. Dwi'n meddwl oedd HS2 yn enwedig. Mae yna un cyfweliad yn arbennig nes i wneud efo Kate Garraway a Rob Rinder ar Good Morning Britain, lle mae pobl ifanc yn dod ata fi ac yn adrodd o'n ôl ata ni, achos mae rhywun yn gorfod bachu ar y cyfleon yna i drio egluro wrth bobl mewn ffyrdd dealladwy, hynny ydi, be ydy'r anhegwch da ni wynebu dydd ar ôl dydd. Felly, os allai ddeud ydy, mi ydyn ni'n sio buddsoddi o ras o mi, newn ystyn allan as bobl ifanc, ond cael bobl ifanc hunain ydy i berswadio bobl ifanc eraill i'r peth pwysig. O ran y Gymraeg, da ni'n gwybod bod yna ragfarn yn fan hyn. Mae pleidiau gwleidyddol eraill yn ei fwydo fo, wrth gwrs, achos mi o'n i siwtio nhw. Di'n clywed am bobl ar garreg y drws yn dweud, oedd gynna ni llafur yma diwrnod o blaen. They told us we weren't allowed to vote Plaid Cymru because we didn't speak Welsh. Hynny, mae hi yn rhywbeth sy'n siwtio'r pleidiau eraill. Mae'r rhan fwyaf o bobl, dwi'n meddwl erbyn hyn, yn gweld y reality. Mi oedd yn arweinydd diwetha ni, ond un wedi dysgu Cymraeg, yn un oedd ddim yn siaradwr Cymraeg naturiol. Mae mwyafrif yn aelodau ni mewn rhannau helaeth o Gymru yn bobl sydd ddim yn siarad Gymraeg. A be dwi am i bobl glywed ydy bod ni'n siarad eich iaith chi ar y pethau sy'n bwysig i chi. Da ni'n siarad yr un iaith â chi pan mae'n dod at bryderon am y gwasanaeth iechyd, am addysg, am diffyg cyfleon i'n pobl ifanc ni ac yn y blaen. Mae rhaid i ni adael i bobl yn mesur ni ar yn gweithredoedd, a dyna pam bod croesi'r Rubicon, os lici di, a arwain Llywodraeth Cymru am y tro cyntaf mor bwysig. Mi fydd hyn yn newid llwybr gwleidyddol Cymru am byth. Mi fydd o'n newid hanes gwleidyddol Cymru am byth, os ydy Plaid Cymru yn gallu arwain Llywodraeth Cymru. Rwan, allai ddim deud yn gliriach pa mor uchel ydy'r 6 ar gyfer mis Mai y flwyddyn nesaf. A gadwch i fi ddeud hyn, reit, mae yna lot o bobl yn ofnus mewn gwleidyddiaeth ar hyn o bryd. Yn ofnus am dwf yr asgell dde, ac yn teimlo yn teimlo na allan nhw'n neud unrhyw beth i'w atal o, bod y don ma'n yn teimlo rhywbeth na allan o'i wrthwynebu. Mae gyn bob un onoch chi yn y stafell yma stan i'w chwarae. Mi allwch chi gyd gyfrannu tuag at wneud i hyn digwydd. Mi fydd yna rhai onoch chi yn cael eich ailethol i'r Senedd y flwyddyn nesaf. Mi fydd yna eraill sy'n y stafell yma yn ymaelodi efo Plaid Cymru am y tro cyntaf erioed drwy sganio y QR code yn fan hyn. Mae yn hawdd ofnadwy. Mi fydd yna eraill ohonoch chi yn barod i ddeud, reit, oce, iawn, mae'r bygythiad da ni fel cenedl yn ei wynebu mor ddifrifol, mi na i ddim dallan ar rhannu pamffled, neu mi roi gnoc ar drws efo chi. Mi fydd eraill ofn gwneud hynny, a mi fydd gennych chi geiniog neu ddwys bar yn y banc. Da ni angen eich pres chi i wneud hyn. Dwi'n siarad am y beth o'r blaen a hynny, a bob un ohonoch chi yn gallu rhoi cyfle i Gymru ym mis Mai y flwyddyn nesaf. Na i wneud pa bynnag ran, allai i wneud fel arweinydd y blaid, ond efo'n gilydd fydden ni'n gwneud hi. Greision, diolch am rannu'r awr ddwysa. Fan i'r Rhun, diolch o galon ysdi am damter.